Aphan pansmi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non adap abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Non birta thepi lang pon-isi nang. East pen West BJYM lapen ke BJP Mahila Morcha East Karbi Anglong District Committee atum chelangsi rat asai klembang Purit Song Rongphar amephi kekai pon. Diphu Manja KSS atum pen chepatirpi ponsi Manja hithi along hachak kan pon. Nijang Karbi Anglong Kheroni Zero Point along MLA Dorsing Ronghang amephi kekai pon. Non birta puthot angton pen lang pon-isi nang. Kedamtang Arkoi niphai hini arni PGR VGR alam aputhak pen Karbi arat atum ning isi do thekthe pu pensi Diphu Rongkhelan Tovar ari along achu chekoilun sandal alek chi lapen sandal pen amahang along kachesap pensi kachesong asai kedeng pon ke Karbi akhei aphan kepatherak pu pen ajok pensi kedamtang Arkoi niphai kre-kethom arni ajo porphai sirkep apor Diphu Birla adung het along tovar krokthom along East pen West BJYM lapen ke BJP Mahila Morcha atum chelangpet pensi rat asai klembangphu Litsong Rongphar amephi kekai pon. Litsong Rongphar go back, Litsong Rongphar aphan Karbi Anglong pen plungvek nangji, Litsong Rongphar down down pu hang taram ponsi Litsong Rongphar amephi kai ponsi Litsong Rongphar aphan pinrem pon. Go back! Litsong Rongphar murdabad! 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 Litsong Rongphar murdabad! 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 Karbi amen en pen sandal alek ki kachi abangphu Litsong Rongphar murdabad! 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 Litsong Rongphar go back! Go back! Go back! Karbi amen en dong pen sandal alek kachi abangphu Litsong Rongphar go back! Go back! Go back! Litsong Rongphar murdabad! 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 Down, down, down! Litsong Rongphar down, down! Down, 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 down! Litsong Rongphar go back! Go back! Go back! Litsong Rongphar go back! Go back! Go back! Litsong Rongphar murdabad! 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 Go back! Go back! Karbi aphan kapinrem Litsong Rongphar go back! Go back! Go back! Karbi amen en dong pen amethang aphan sandal alek kachi Litsong Rongphar go back! Go back! Go back! Litsong Rongphar murdabad! Karbi amen kedo Litsong Rongphar go back! Go back! Go back! Karbi amen kedo Litsong Rongphar go back! Go back! PGR VGR alam aputhak pen Karbi akhei en pen sandal alek pen amahang along kachesap ke labang ke Karbi akhei aphan si nangkepinrem lapen Karbi akhei aphan nangpetheraklo. Lasi lapuson asai keklembangphu Litsong Rongphar aphan ke sodak pen pinremlo pusi East Karbi Anglong BJYM atum pen semi ningje pon rinti. PGR, VGR eviction nangji pu labangso aputhak pen alanglitum dharna dolo. Bangso dharna kedo ahut alanglitum keklem kedam asai isi hini kechokche ajok nelitum theklong. Kachesong abangphu atum aphan nelitum thang pudun ingtungte kachesong abang chesong me. Sitame kachesong pu ahut amethang aphan sandal alek amethang aphan chipuvet pu abang nelitum pudun ingtungte sitame Karbi amen en dong pen Karbi pu pensi katherak pu amethang lasonsi kaningje. Karbi pu pensi ne sandal alek kachi-i, sandal alek kachetheng, sandal pen kachetheng lason nelitum theklong. Lasi amethang aphan chethengvet nelitum pudun ingtungte sitame Karbi pu amen pen amethang aphan sandal alek kachi-i, amethang amahang sandal pen kachetheng lason abangke kedo-an a-Karbi atum aphansi man kepadamlo lake. Nongno kejulo lake. Lasi lason alangli keklem kedam itum dak nelitum chechakche, lake nelitum party atum pudet pu alam ta kali, Karbi as a whole, Karbi society atum aphansi labangso alam chechakche. Nanglitum chesong meno nelitum man pen nangpiji sitame Karbi pu aphan amen enlor pen nanglitum lason man pen kepadam. Karbi pu amen enlor pen nanglitum sandal alek kachi-i, sandal pen amahang kachetheng lapu abangke Karbi aphansi nanglitum nongno keju. Laso apotsi parlisi kedamtang Korkanthi homosti along CM interaction program pangchenglo, 11 tarik arni. Bangso CM interaction program ahut Howraghat MLA akhai Dorsing Ronghang haladak alangli lamthe, alangli lam ningje ahut, bom ahut alangli kipu abang lapulo. Lason kachesong abangke lake amethang aphan sandal alek kachi-i, amethang aphan amahang along sandal alek chetheng aret, lake kopi ahutlo lake. Lason chokche pusi pu. Alangli kipudam abang ke lapulo, je lason sandal alek ki-i ahut, kepa-i ke koson ahutlo. Komane jongsi chonghu chonghi, komane jongsi mek langno, no langno, lason kachoklem aphan kabisar ahut, lapuson ahutsi, lason asai abang kedeng titi. Achu koi longpo bate la sandal alek kepa-i mate sandal pen ketheng pusitame lake kam akeme kalidet lake. Lake hala kanghu kanghi mate mek langno, no langno keklem atum aphansi lason keklem titi. Sitame non abangke Karbi pu amen pensi methang aphan amahang along sandal pen chetheng aret, sandal alek chi set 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 pu abangke lake Karbi aphansi labangke nongno kedo. Laso apotsi kedamtang CM interaction program ahut Howraghat MLA akhai Dorsing Ronghang sitame labangso alam abang chepaklang. Eson pen puchot. Lasi nanglitum jongsi lapuson klembomlang pulote nelitum Karbi Anglong arat ke kadokave ta nangkroidunde lapen nangchechakdunde. Lasi kadokave Karbi arat aphansi nanglitum diya chohang nang. Athema nanglitum labangke Karbi society aphansi nanglitum nongno kedo. Lapen Sandal alek-i lapen sandal pen kechesap ke komane mek langno no langno kachoklem abangphu atum aphansi sandal alek-i lapen sandal pen kesap chot. Bonsitame kemesen abangphu aphan ke lapuson ba asai abangke klemkle. Lasi non ove kimi atum sitame lapuson asai abangke keklemkledet si me, athe labangke isi Karbi akhei aphan isi chethak meme alam pusi BJP Mahila Morcha East Karbi Anglong District Committee atum pen ningje pon rinti. Itum Karbi akhei atum kepilo. Sandal pen alek kepa-i pulote inut ekdom third, ekdom mane level mane lake. Ilitum sandal alek kepa-i ke pi aphanlo. Kechokche thektik amonit aphan mati ke ilitum, nelitum sorlo song pen sitame akangsai kepilo. Kechokche thektik amek langno ano langno aphansi alangliphansi sandal alek pa-i. Pulote alangliphan, alangli methang chetheng re ka meaning kopilo lake. Inut Karbi Anglong asongjapo atum keklem kedam aphan alanglitum youth atum ke jakong horang si pidun nangpo. Pulote alanglitum aphan ilitum Karbi Anglong ke ilitum a-development pen chenglok pen ilitum Karbi Anglong ilitum a-demand ke kaiketa ilitum ning chechinilo kadokave sitame. Ilitum la alangli PGR, VGR pu alam pusitame kepachok-i aphansi kadokave sita kamatha do. Kalima. Kadokave ta ning arlo do, je ilitum dak Karbi Anglong along ke ilitum akhei longri along ke bang aso aphan ke dak pacherai longle pu mapak ta ning dolo. Sitame alangli sandal pen kachetheng re kopi a-meaning lo lake nanglitum sitame, alangliphan sita arju tame, labang ke nelitum sorlo ahin pen sita chedon unde. Athe sandal alek ke chepa-i pu ke kepa-i long nelitum sorlo song kepa-i ke komat aphanlo. Amek langno no langno aphansi pa-i mati. Kechokche thektik lo lake. Alangliphan son ta si se, lason alangli amethang chetheng re ke neli methang ta hedi, kamatha hedi neli ta ekdom mane social media along theklong ekdom kachetheng kachetheng mane neli ning dukpik pi pulo, inut asopinso. Alangliphan si inut asongjapo si ili kehok. Alangli jongsi Karbi akhei, Karbi aso, arat aso aphan si kachesong pulote pi pulo sandal pen alangli amahang kachetheng ke. Alangli pi pulo chetheng ke. Labang chokche. Neli ahin pen sitame alangliphan condemn lo. Kachetheng pilo Karbi, mane Karbi akhei rat, Karbi akhei aphan si alangli amen en pen si amahang chetheng. Kopilo lake. Laso meaning abangke neli ta kamatha mane sungkrung mane kamatha lalo je alangli kamatha kopi chematha si alangli sandal chethenglo. Sitame alangli alam hoi pensi ani sitame alangli ilitum Karbi Anglong asongjapo ilitum Karbi akhei along aphan ilitum alongri along mesen nang ilitum alongri along ilitum aphan nangraikom ya alangli asongjapo sitame ilitum Honorable MLA alangli Dorsing Ronghang sir sitame alangli kaningje. Pusitame alangli kaningje dam ke kopi pulo laso bostu si kabujai. Pusitame alangli abang kabujai dam ke lalo nelitum sorlo song ke matha tenglo je sandal pen kachetheng ke lake kopilo. Ilitum ke sandal pen ke ilitum alek kachepa-i ketheng pulote lake nanglitum ta bujilo chinilo kadokave ilitum Karbi akhei, Karbi asongjapo, Karbi ba sorlo asong, ba sorlo kadokave sitame bujilo je sandal pen ketheng sandal alek kepa-i pulote ala laso ko-anlo aso amonit aphan ke ilitum kabuji dampo. Lake nanglitum anta Litsong Rongphar alangli sitame neli isi alangliphan ta neli pupe, je alangli heno pupe, alangli kachesong Karbi akhei aphan chesong sitame alangli recently kachesong abang neli ning dokdedet pi pulo alangli sandal pen chethengthedet nangji pulo. Sandal pen amahang chethengthedet nangji pulo. Kadokave Karbi Anglong arat alangliphan ta inut, alangli ta inut asongjapo pusi hok tahai pu. Kapinang antum ke ba kadokave ta hoklo. Ilitum khei aphan kachesong abangphulo. Voiphit sitame alangli kachesong chokche, alangli keningje chokche, alangli keklem chokche, lake nelitum mohila sorlo ahin masa alangliphan kipu ke chokche lake. Athe alang Diphu Manja havar amei atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Arkoi niphai 13 arni, arni kangsam apor Manja hithi along hacha kanpon. Labangso hacha kanpon along semi sonthom pikan semi paklangpon labangke Lengpum Sopchong, Ritnong Chingdi lapen hacha kekan paklangpon. Karbi Longri Abirta Kelang arat along Sarlong Kisi, pen hacha kekan pini padopon akan bang song thotsi, lasi nanglitum lang, cameraman, lang. Labangso hacha kanpon along pen semi Diphu Manja Zonal Committee amaiphu Sarthe Ingti, konchunbang Rajendra Milik atum pensi labangso amei chariponlo. Lapen ke aluhi aman pen EM Tilitum Hanse, Manja Town Committee Gautam Hanse, lapen kaprek prek man pen kedum ta chetongdunsi labangso hacha kan mesen pen pachunpon. Manja pen Sarlongki Bey, Karbi Longri Abirta. Karbi Open isi koi dolo. Long ta. Long bang. Itum kilome hem kevanlo, tiki lo, sai tiki, kilome ta itum apke lo, si ha, kerot, kerit, an pen, si et ajer pen, hot, hem, uru handal lo kevan tu. Itum aman, nengpi pen si la, kilome itum hem, ongthu, uru handal lo kevan. Lasi laso akilun kekan si kevan, kartu si kevan, si la aphan si hacha kan lo, lasi la. Makai lo isi ke tenai. Festival lo. Kailo hacha kekan kehek pen. Kenangsot abang ke. Keplang kipi. Karbi along kilome keplang kipi akorong. Kailo. Kedamtang Arkoi niphai 11 arni Howraghat MLA Dorsing Ronghang pen rat ameipi along Diphu Rongkhelan along PGR VGR aputhak kachesong atum sandal aleki sandal pen amahang along kachesap atum ke anihu kachiri mate ingcham ason lo pu kaningjedet aputhak kedamtang Arkoi niphai 13 arni Nijang Karbi Anglong Kheroni Zero Point along Howraghat Dorsing Ronghang MLA amephi kekaipon. Karbi akhei atum reng nangji, longri sitame charaikom nangji pusi, Karbi akhei atum ta ning isivet do nangji pusi kai sitame ningjeverlo. Bonsitame non apor Karbi ahut mekkri meklang lapen ereng hu keso apor ahut an pen sitame Karbi akhei atum ning isi dodekthe lapen ning isi kedo nangji pu kachesongbom atum aphan sitame lapuson kipudet aputhak abangke ningtukpiklo pusi rat asai klembangpu Lison Rongphar pen ningjepon. Ke nelitum non komat aphan kachesorsa, komat aphan kachipu, puke itum ke chipu ingtung ke kaita, Karbi angbong chinghon nangpo, Karbi angbong chelang nangpo, lapen Karbi chepathe nangpo pusi ningjebomlo. Non elongle phelang nangkave apor, ereng hu keso apor, Karbi aman peng nangkave apor, Karbi katherak nang apor, Karbi kachiru nang apor, Karbi avi kibu nang apor, non apor abangke Karbi chepathe nangpo lapen Karbi chinghon nangpo pusi itum kaita hangbomlo, kaita chethanbomlo. Tame non apor ke pini akehai Dorsing Ronghang ason pini elongle phelang jok nangji. Pini kachi Karbi atum mekkri meklang kibu apor, pini ivi phi kibu apor, pini Karbi aman peng nangkave, Karbi nangkivir apor ke pini arjap nangpo lapen Karbi atum chingrum thekthedetlo. Pini ha phusar phisar ni pen han ningkan ko-an ni pen ta pini ilitum lang nang pulotangte longle phelang lapen labangso khei kerai aphan itum kaita chesong hoihoi chekak phun. Chesong hoihoi pu khei bong kacheton chechekak halaso kachingri, kachesong thekthe, karjap thekthe, khei bong kacherai thekthe pusi, arjap thekthe pusi itum ning iduk chepaklang. Halabangso kechokche chikubir nangpo pini ekhei jok nangji, lapen ekhei ring nangji, lapen lapuson longle phelang aphan rai nangpo pu amen kachesong aphan pini anihu kachiri. Ingcham. Lapen anparta Arnam arni kedin pu halabangso kaningje abang ke itum karjulong pen amethang si katherak thu. Hala nangkipu nangningje abang anparta itum katherak thu, katherak abang ke nelitum aphan hala anihu kachiri tangho, komane ingcham tangho, komane Arnam arni kedin hala lam kaningje ko-an ma kijume kijuno hala lam thekthe. Pini Dorsing Ronghang ke hai komane aphan ingcham kipu, ingcham pu ko-ansi kijume ma kijuno ma, anihu kachiri pu ko-ansi kijume ma kijuno ma, hala ko hala aphan itum bat, abang ke itum abang kapathe damde lapen hala abang itum ning oi damde. Tame nelitum hala abang lam the-oi, tame alam kethe abang ke non pini ke bang ma ili ma pu, Karbi ma bang lo, Karbi Anglong ma bang lo, Karbi Anglong bang to nangcherai ma mate Karbi atum along kedoji, Karbi Anglong along Karbi atum chepathe nangji ma mate bang lo chepathe bang phala pathepo pu, Karbi ma bang ma pu, halabangso kat non kachedan Karbi atum ingklingvet kedo kacheraikom nangji lapen karjap nangji aporsi pini abang ke Karbi hijan si itum ingcham tangho, amo kevangve tangho, pini anihu kachiri pu lapu halaso kachipu ke lake bang aphansi tovar kethopi. Bang athengno si lake chokche chepaklang, bang athengno si keram kachepaklang, bang athengno si Karbi hijan angbong atum eman kachejor halaso abang si klem thurong pini Dorsing Ronghang ke hai sonson. Alangli inut ahem ripo chekrong, pini assembly along alangli MLA inut manset pini Karbi Anglong aphan elamthe ethe pini ningkan kep krepo alangli inut ethe ningje thekthelang alangli. Hala anpar iti therak kami. Lasi non apor ke pini Dorsing Ronghang sonson ke alangli Karbi aso ma, Karbi Karbak aso ma, lapen anparta me alangli abang along Karbi avidong kedo ma, pini alangli Karbi ka Ronghang akur ke pini Karbi Anglong aronghang ma, mate hai UP Bihar pen kevang aronghang ma hala ke rat atum chinilo. Apotsi rong rup kelutlo pulotangte, rong rup kedamlo pulotangte, lapuson amonit aphan abang ke pinrem nangji, lapuson amonit aphan abang ke pangthek nangji, lapen lapuson abangphu aphan ke sodak pen ilitum ingsai nangji. Athe labang ke komane kachington kachingthi lam jume juno hala hala kali, the non Karbi atum kacheharjak nangji apor, Karbi atum kacherai nangji apor, lapen Karbi atum kachepathe nangji apor jongsi badu abangphu noi, lapuson otlangno kali kalang kaningje pulotangte Karbi atum ason aphan abang ke langding nangne. Pini Karbi kacherai nangji apor komane atum aphan jongsi lapuson Karbi ajakong chepabop angdeng jongsi keklem pule langding nangne, ingsaivek nangji, lapen alangli aphan sonson abang non itum abang pinremlo, lapen Karbi Anglong amatsi alangliphan ke adim akong plekpledet nangji. Itum abang ke kachidiya nangpo, kachinghon nangpo, lapen kachepathe pen ning isi pen arjap nangpo pu ko-an kehang kasar lang kachingri nangpo pu apor ta pini alangli lapuson kaningje bom ke alangli ke a-ot keme abang kali, inut MLA a-ot kali, lapen anpar abang ta lapuson thot katherak keme apor abang ke itum abang ke isi kai methang si therak thunong. Lapen anpar abang ta labangso angdeng keklem rok mate nelitum ahin pen lamthe karju kangtung. Dorsing Ronghang kehai alangli kaningje, mate alangliphan Tuliram Ronghang kehai rong ketoi ma. Pini ingcham punoi, alangtum aphan anihu kachiri punoi, alanglitum meme heno ningje noi pu mate akehai Tuliram Ronghang dong kipu ma. Pini jong hele MLA assembly along kedo inut MLA pusitame pini abang ke MP MLA ta hadak MLA ke abang, assembly state along chibikoksi kaita CM akehai konat ma kedam hadaksi gari aphi aphi pangplong un-e, hadaksi patong dun-e, hadaksi pangplong un-e, aphi aphi dunji, aphi aphi si arvin dunji. Tangte jongsi la-an pin jongsi pini Dorsing Ronghang kehai jongsi Tuliram Ronghang kehai aphan jongsi arkan ai he, Tuliram Ronghang akehai aphansi alangli recho kachehok pulotangte mate labangso abang Tuliram Ronghang kehai si kapaningje toi ma. Tuliram Ronghang si ketoi ma. Lapen anpar tame akehai Tuliram Ronghang aphan tame ilitum ahin pen sodak pensi pachinilo, lapuson non khei kachingri, khei kachinghon nangji apor, khei karjap nangji apor abang ke akehai Tuliram Ronghang abang tame sodak pen alangli Dorsing Ronghang aphan diya nangpachohang aphan tule akehai Tuliram Ronghang pu-iknoi, kali pulotangte itum kachingki kachethan abar sara iknoi. Alang rat ahongjai alangli diya chohang nangji, lapen anpar tame rat ahongjai kechokche chikubirvek nangji, kali pulotangte ilitum ahin pen alangliphan pinrem pon nangkok, lapen akehai Tuliram Ronghang aphan tame itum pinrem pon nangkok, laso alam abang. Lapu jo. Tong laso chesong pen Dorsing Ronghang kehai ta itum ladak pi, laso kalili kalang lang ningjedet pen pini het jong tame BJP atum ahin pen press meet call pu lasi nelitum ahin pen abang ke BJP angkang pi ma nelitum pu ingtungte. Sitame pini alanglitum pini dak press meet kangni pulotangte BJP pu angbong ta jasemet pet ke Karbi si non ke angbong kachepangthek apot Laichan Engleng kehai, lapen Salabor Bey kehai, lapen Sarthe Kramsa kehai, alanglitum chenglok ari sangho atum pini penang bang pothrok atum pini press meet call lo. Neli hala party pen alanglitum ta Karbi. Hala BJP aparty pen de alang seven aphrang pulote Karbi si aphrang lapusi alanglitum inut pa Karbi. Pini Sarthe Kramsa komatlo pule alangli ta pini Kopili constituency lo pini ta alangli areng ahu kesovek abang pu. Pini party tangka maha jakong party atomon kilo pangcham et ma alanglitum. Pangcham et ma pini alanglitum ke pulo ka-acting ma. Achu chikoi phulun pholan, ka-acting ma areng keso lahai kachepaklang drama keklem pu ivi kibu ka drama ma ilitum. Karbi Anglong le kenang kithi hala ta ka drama ma, ka-acting ma. Karbi atum mekri meklang kachiru nang hala ta ka drama ma. Komat abang pusi pini sandal pen kachesap kakong along kachiru kacharna bare tengkang tung abang dolo. Tame non apor abang ke itum pini Karbi atum kangri kangkrang apatherong. Arong chepatherong. Pini party song dhorom kapathe pen pini Karbi atum eklai vet kedo nangji apot pini arjap thekthe. Halak itum kechokche kalima. Arnisi he jong itum kehang kasarlang Karbi atum ning isipet kedo thekthe pu. Ethe bak alam jongsi, ilitum kaningje alam jongsi ahokpet alam kali, lapen non Karbi akhei along kacherap dong alam kali pulote itum nang bisar iknoi jongsi isi bak ta chekok ke pulotangte. Pini jutang asong do itum Karbi kapathe. Pini Karbi atum ning isi-et pen, ning klarsap pen jongsi ne inut Karbi pen kachingrum kachatai pulotangte, Karbi Lammet Amei lapen Karbi Jutang Asong helo. Chorolo alanglitum aphan. Hala ta isi kachingrilo. Sitame lason thot pini Karbi atum katherak nang. Iman apeng kave hala pen anparta pini labangso alongle helo itum echethe abong. Pini echethe abonglo labangso alongle helo ta pini labangso alongle aphan pini rai nangji pu aphan itum komat Karbi si pini karjabang do. Karjabang kedo aphan ta pini ingcham puthurong pini komatsi kedo lang. Karjabang kedo abang aphan ta jongsi komat kachesong abang kedo abang pu aphan ta jongsi pini ani hu kachiri pu jongsi puthurong pini komat labangso akhei pen karjapi abang dolang ke. Mate pini labangso alongri jongsi nangvir chok aphi lapen anparta me labangso Karbi Anglong jongsi akaprek alongri ta Karbi Anglong jongsi long theklang pulote hala abang chok lamchak am chibinoi ilitum aphan. So Karbi Anglong nangvir chok tame itum ya kaprek alongri dolang. Hala dak ta jongsi itum Karbi atum dodam theklang abang dodam unlang pu jongsi halabangso guarantee jongsi pini Dorsing Ronghang kehai Sarthe Kramsa pen pini Team Karbi Anglong atum chethan thek punde kachesong pini maning tonkok ilitum. He doi ma lapuson alongle. Lapuson alongri long theklang ma ilitum. Halaso apot abangsi pini alanglitum ka-acting ta ho ka-drama ta ho pini alanglitum ta kaningje bor-i ke hala pok ajoine. Kangchirlo, halabangso kangchir amat pini tangka la-an araki lo, tangka araki kilo alangtum pangcham et asonsi mandet pini katherak, Karbi atum katherak nang, Karbi atum avi aphik amek kri meklang kibun apor ta alangli khei isi jana bor chijinso thekthe chelang. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Lasi morning samai birta le puthot chetong pon-ik thunan. Kardom.